Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kanagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudain nga ti surat ti pagkasalitaan ni Tomas nga Napoluan, iti panagtabon ti init. Dear Manong Nemi, lumlumneken jay init, agtabunen ako nada. Iti tamangig ko ti panagsinsinungbat dagiti duwang anak ko. Da Nancy Kenitencio. Ti pagsinsinumbatan da Manong Nemi ket no sa sino ti manguray kanyak kadakwada. Tadda kami iti Campo Santo, liplip paslaeng iti panakaidulin ti bangkay ti asawak nga di Mercy. Nabayag ngaminen nga nakapanaw dagiti imay nakipagtabon, dagiti imay nakipagtulod. Kaya dagiti laeng nga nagkapsat Manong Nemi, agraman sa magmano nga pamilyada, tinabati. Agpimpinatudunda no sinot mabati nga manguray kaniya. Tao na ni Nancy. Siga ti rumbeng, Densyo. Siga ti Burutek. Siga ti rumbeng nga mga sikaso itan kini Papa. Gabot awanin ni Mama. Awanin kaduanan di family house tayo. Kapag ko mga siyak. Siyak ti lalaki. Siga ti babae. Siga ti inona. Agpimpinapilit da. Nasisigan no kano ti akin obligasyon. Ito umay mangkadkadwa ken mangbantay kaniyak. Itataawanin ti asawa. Ngayon ka, nga ni Nancy tinapaturay. Ket nagluganan itilugan da akadwa na ti pamilya na. Ti asawa na ken kita anak da. Adapayan apo ko na. Nga apo ko ti tuhod. Di masadeg ni Densyo Manong Nemi ang madlaw kulat ta. Nga masursurun. Pa, hindi yun. Hindi man lang kami di kukin yun to eh. Uri man pa nagpatpatnag kayo nga dato eh. Sa kaanan ti tanim ni Mama. Saan yun mapasubli pa isuna? Natayan. No, siya kumadlay di magapapahan yung agkapsat babayan na klatan. Dahil madigada kayo eh. Babayan na kayo latan? Kano dadagas mapasama ka na kayo dito eh. Sino pa konsensya? Sino ti problema? Saan ka digada kami agkapsat? Inusyak ti magapapahan yung agkapsat. Babayan na klatan ko nakwit. Kayak magbalatag maneho. Adamat bukod ko ang kutse. Muna kilatan. Pa nagtabo ng diya init. Nagsipngetin. Ano nga nagsipnget kan nagsilaw mo ten dikiti silaw ang nararanyag dito memorial home. Memorial home. Natangkad kami ti Julio. Kasi lumaki nga talaga niya. Muna kilatan. Baybayan ng laing. Kahit ko ba lang abantayan ti tanem ti ama, inayo. Di na pakadanakan. Kayak matag-try pa lang. Bahala kayo. Eto
Saan to kasi ito papabasulin nyo? Nagdakas mapasama ka na kayo. Awan doon papabasulan ka na kayo. Paybayan na lang. Kabailak pa lang. Anya pala tururayem, tensyo. Panawan na kon. Unang mas na sa tinakim nyo. Laglagipin nyo Adamatin bukod mga pamilya. Kahit yung asawan, asikasuan na kayo pa. Lagkasan nga ro din, ti pamilya, ti asawak, ti kita anak ko, ti trabaho. Hanggang met nga uubligarin kahit. Uubligarin ka kadi. Una kaslang kay lamang kung konsensya. Si kamit laeng. Iti kapunan wapay nga sitsitiran na katibukod mo konsensya. Saan nga siya? Ako pati mangig ko nga na siya at nga sao. Krikat kay kita kasarasarita na ya. Talawan naglatang mo nakmat. Saan ka di nga nalawag nga dahil sa ukang ka? Itulod kayo sa diya balay. Saan akmid lapanawan. Agmay sa aktumot lang. Nanyor te kayo tiyo. Abay bugkawan na. Oo, nakit lumaklakayan na yan. Kasi laki lagsubli, ti kinaubing nyo, makulit. Sikat ti makulit. Awan ti may nga sa ukan ka. Ti ko panawan naklatan, takabailakmet pala, tag-drive, amukmet pa ilang ti pagawidak. Sige, panawan kay malakaro din. Takayon. Naasot tinaunag nga sa naay ko, kadyak manen magawidan ti panagarubos, dagiti luwag. Kastoy gayam ti bihag, amok idin. Duwalaeng dagiti anak mi ni Mercy nga asawa. Gusto nan ti duwa ko na idi. Idin to takabailam mi kumamit, nga ikan tinarad niya kamasakbayan ore o kumaupat tunulima. Tanulima baka karagita nga lima kit adda kumamat agbalingan na siya at nga anak mi. Nga muna kami nga asikasuan. Saan naman ka ding obligasyon, manong nemi di mga asikaso kadagiti nag-anak, apaman nga dan bukod da nga pamilya. Yung saan kumabay na kasi jay? Nadlaw yumet manong nemi no anya ti style densyo na kisarita kanya. Kaslasanak nga ama, nagat nga to pa'y titimek na ngamiti siya. Awan anos na. Ti kumanam na maik itay ng ibaganag at, Papa, may kayon tayo tulot kayo di balayo. Papa, may kayon pa. Pa, may kayon. Baka na dadagas mapasamak ka na kayo dito. Pa, ngam samat. Makasanot surun na itay agap apada agsinsinong batda kininansi nga manang nak. Binalbalo na taga surun na ng masadag kanya. Nasakit nga dati nagam na taiso iti tanimanang na tinapaturay ket imununadang nga nagawit ket nabati da iti pamilya. So masursuran mo may nangayap kanya. Dadadan ti surun na iti ibagak mo muna dalatan takabailak mat pain lang ti bagik ko na. Ay. Dinungdungumi da tadududwada nga ron. Isuda tilagsak mi nga agasawa. Dagiti duwangan anak mi. Pinaadal mi ida. Aging nga nakapagtulpos da ket nadandan ti trabaho. Sada nagpamilya. Imuno na idi nga nag-asawa ni Nancy nga inauna si Mina da Asigot. Ada idin duwangan anak da nga ti inauna ket nagraduaren nga trabaho na at apayin anak na. Di kahit nasawin nga adan apuko ni Nancy, adan apuko kinitood. Wine. Ni Mimi. Adan pamilya ni Mimi nga inauna nga apukok. Ket ti anak na. Isumatan ti apukok kinitood. Ni Gigi.
Iti agasawa maten ni Densyo pimanaw dan nga dagos. Dududwa kami nga agasawa. Awan pala iti ti problema mi manong naimita na bigsak ang pailang. Naragsak kamlata. Agriing kami, iti bigat, tinulong kami nga mga asikaso, dagiti nasken nga asikasuan mi. Tultulong nga kisuna nga mga asikaso, kadagiti masetas na iti hardin, ag tinulong kami nga mga asikaso, kadagiti mula mi nga nateng iti likod. Ag tinulong kami nga agluto, ag tinulong kami nga agdalus, ag tinulong kampay nga aglaba. Nagretiro kami rin, iti agasawa ni Densyo. Kat ti pangalalami ti pagbiag mi, kat pension mi. Alamat kat panakalamit kat di ti pension mi. Tamalaksid iti pension mi. Adda pa isa nga ektarya nga daga, iti daya nga mataltalon kat libre met ti bagas nga isaang mi. Gabota adamat abang no kasta nga panaggagapas. No kasta nga mailiw kami nga agpaspasyar kay di Mercy. Agpaspasyar kami. Mapang kami iti ikit ti baybay, agpiknik kami. Takonak kang kuhana. Aramidan ta itan. Ti saan ta nga aramid idi. Tagububrata ko na. Malagip mo. Hindi ka pigsata nga mang padal ka iti anak ta. Ag-overtime tapay nagtrabaho. At dapat trabaho ko tayo di. Iti Sabado ken Domingo. Kaya't talagang mapaadal iti anak ta. Itata nag-aasawa dan. Aramidan tamatan ati aglang ay. Agrelax, agpasyar. Handan ton mga aramid na ito'y Mercy. No santan ton nga makapag na. Mapang kami tigit ti baybay. Kaunamla no teenager kami nga aking kinamatan. Uno agkibkibin, uno akbayek. Magbag na kami. Kasla kabarbaro ni ayat kada kami, idi nagretiro kami, idi dududwa kami. Alakit samat na maliklikan, nga tawagan da kami, dagiti anak mi. Kumustahan da kami. Uno saan kada kami, timang kumusta kada kuwada. Una awisan mi ida, nga sumarong karnamat ditoy. Tapno, makapag-iniliw kami. Ngam kang kanayon nga busy, dagiti agkabsat. Agraman di kita asawa na. Aking kama nun nemi na pasamak. Di pa nakaatake ni Mercy. Pa nakaatake na. Nga sana nga nakatakdir pa. Si bibiyag ti asawak manong nemi ngam nagbalinan nga bedridden. Siyak ti mga asikaso ken kuana. Siyempre. Ti panangan na, ti panagdigos na, ti panagagas na, ti panang masahek ken kuana. Mamano idi nga umay dagiti anak ko. No saan ko nga tawagan ida saan da nga umay. No tawagak ida manong nemi masursurunda nga sumungbat. Pa, abe pa. Diyo ka di umay kitaan ni mamangyo. Imay kinita man iti na. Maminalo na kitaan mi. Busy ak. Ni Densyo tayabam. Apay marigatang kagadi mga sikaso king kuana. Kabaylan nyo mati mga ti katulong. Tapno isot mga sikaso, imbas ka sika, papa. Ito na ayong artiyo mahiyo. Ito ni padamag ko nga natayin ti inayo. Alam no umayin da nga nung name kompleto. At dada nga sang kapamilya, no pa isanda nga agagandan. Ti pamilya ni Nancy mismo, ti manugang mi, kaya nagiti talo nga po kumi. Agramo maten, ti apo kumi ti tuod.
agraman ti ama, manugang ni Nancy. Madlaw ko manong nemi kasla saan da nga makaanos. Madlaw ko manong nemi kasla kang kanayin da gumangganat. Daddy, mami, hintay yun. Kaman ba dito eh? Boring. Kunada. Apo, kasarsay tayo kumahan ni Lola yo. Kaso na kasarita mi Lolo? Di namat namot sumungbat? Urisan na amot sumungbat, kasarsay tayo lang ta. Bagayo nga agpaimbag, bagayo nga saan nga mapukaw tinamnama, makabangon tumadlang. Kaso na bagami ko mga makabangon tumadlang kita talagang awanin. Kastanan, papa, ay Lolo. Katuwari bagayo lang tikas jemet ha. Pa, hanyo nga nga mabaling nga pagulbuden di kito, Bing. Kasi ano nga, ibaga nga, sa makapagnan tumadlang. Kasta nga sitwasyon. Katuwari ba lang, panangibagata ti kas diya, pangpalagaan na lang tirik na. Lah, di umabalaw, di ka tigapuko yun, tamudat mapaspasama. Di kaila kong orat umumayin, no kas tamit lang nga, kas kala kumangganat. Maburing nga ro dagit anak ko dito, oy. Si kang tegbati. Ay, api ko mang bati at. Ano man ang trabaho ng bigat, masapa ak mo na. Ure ko mamat asikoso maminsan ni mamang mo. Nasika humamat ni Mang Digos, kas inauna, kan babae. Ay, sasapo aya. Sabi ko mga, sus, mamang mo isuna. Di mo ka di mapanunot? No kasanumat iti panangasikaso na kang ka, idi ubing ka. Nga kasanumat iti panangasikaso, ha? Panangasikasom ka dagitan ng mangmangag ken makit-kita dagiti anak mo. Nga di mo among asikasuan di bukod mo ina. Di mo tumat mapabasol ida. No kasan tumat taramidan da kang ka. No sikan tumat agbalin kas kinimamang mo ita. Ay, susapo ya. Talagang magbagayo. Eh, let's go. Hintayon. Hinggamin na mama. Paimbag kayo. Niya pa na hindi kita anak, manong. Saan ba nakasta, manong name iti panang disiplina mi kadakwada? Imbagbagaming mat kadakwada, nga siyempre, ayatan da dagiti naganak kadakwada. Respeteran da ida. Hada nga ta mapanunot, nga posibleng tumatakastan tup mapasamak kadakwada. Nga kastamat iti panang bastos kung saan nga paning kalikagong parang respeto da kita nakda kadakwada. Ay, apo. Mo ko mga minta biglalatan nga natay ti asawa. Saan nga kastoy nga asikaso. May masa ko mati problema. Siguro manon na imi. Tapno kasi kayat ko nga ipaneknek, no kasano iti panangipatpatag ko kay ni Mercy. Taday datgang kanayon ko panangiparik na kang kuhanan. Umay ka na, honey. Orasan ti panangan mo. Iplastar ka, agsanggil ka, subuan ka, painumin ka, pagtumarin ka. Umay ka na, honey. Tantay jabay, banyo, tadigusan ka. Asikasuin ka, gabuti patpatag ka unay-unay. Nung nga tala makapagsao, manon namikit siguro ibagana, nga dinaklatan asikasuin. Tanong kasta manon nami, nga makita na nga marigrigata na ang mga asikaso kang kuwana, tumrem, dagiti luwana kat agsangsangit. Numambay sangko nga mangeg ti sa ibag na nga matangag ti pa nagarubos dagiti luwana. Kas nala ibagbaga, ano makapagsaula ko mga ibagbaga na nga pasensya kan Tomas. Sana ibaga bay anak latan Tomas. Bay anak latan tapos saan ka marigatan. Nga ibagbagak mat kang kuwana. Saan nga mabaling nga baybayan ka. Itirikat ka namay. Agpinulik ta. Iba't patay ka, Mercy, aking ka kabailak, ti mga asikaso kang kakit asikasuin ka. Lumalagip mo,
At daidi pa nang saludsud ko ken ka. Asin no tinapadpateg ken ka. Ti anak, wenno ti asawa. Alagip mo, Mercy, no anya ti sungbat mo. Ti sungbat mo ket asawa. Apay, gusto ti sungbat mo. Dumteng to ti gundaway nga panawan na ta, tigiti anak ta. Ngem dumteng ti gundaway nga saan na ta, saan ta nga ginadayo. Isot ka po na nga saan ka nga panawan, pagserbian ka, Mercy. No kabaylan da nga baybayan, tigiti anak ta, kakaniyak. Numan pa asawa ka lang, nga di kakapkapinano, ngem saan ka nga baybayan. Hitad ko ti amin na pigsak, tap nagserbigan ka, tap no mga sikasukin ka. Inem nga bulan manong naimi inas asikasok ti asawak. Aging nga dimtengan nga talagang insukunan ti biyag na. Nga nariingak langan iti may sa nga bigat nga sahanin ngo mga anges ni Mercy. Kasta ko na yan, ti pa nagdungdung aw ko. Nga madamat ka di pagsayaatan na tawanan ti mariknana nga rigat. Intawag ko nga dagos ka nagiti anak ko nga awanan ti inana. Nakamansayag iti siyam nga aldaw. Alakit impanagnikmit dagiti anak ko, manugang ko, dagiti apu ko. Iti paot ti panakidanggay da. Aging ga iti pa nakaitabon ni Mercy. Nga naitabonin. Kat pag-apahaan di kita kamsat no siya sino ti mga sikaso, kanyak, ita, tagmay-may sa akon. Didakpay imay inasikaso idi, tadapay lang ti inada. Didapay imay inasikaso idi, taawanan ti maaramidan ti inada. Saktukid din. Nga masusurin ni Densyo o may mangayab kanyak, tapno agawid kami, tapno itulod na kon. Nga may bagakmet ken kuana, nga baybay ang daklatan. Gabuta ka santong mitlaeng tungpal na, baybay ang daklatan. Kabailak baylaeng, ura awan ti tulong yun. Timakderak manong naimi kat nariknak ti sakit ti sikat ko. Naktangan nga nakatugaw. Kinagpilay-pilayak manong naimi nga nagna nga napan iti nakaiparkingan ti kotsek. Ada may sa nga lalaki manong naimi nga nakatakdir ti sakaanan ti maysa nga tanem. Kitkitain na. Tata, kabailan nyo. Baka masapol nyo tutulong. Kabailak, anak. Pabarin nyo kani. Inakidya, nakaiparkingan ti kotsek. Baka dayo. Diyay. Patibayin kayo tata. Hanin barok. Thank you. Kabailak dito. Nagtangla na ito sikat ko. Iso nga kasi ti pandagdak. Kabailan nyo palag manayo? Napigsamot pa lang ti panagkita ko. Rawan ni Diyos ko. Dahil dalawa ni pagkiman yung anak. Abi namin yung pinanawan na kayo digdan na kayo. Ada sinarungkaran nyo. O pa awang kadwayo. Sika ngayon anak. Apay awang kadwam. Ken sino mo tasar sarungkaram? Ay, asawak nata. Nasapa mga pukaw mo ti asawam. Huwag nga rin. Damay isang anak mi. Da kaya na. Asawak mo. Kabayag na bedriden tanatake. Dagit anak yung binaybay ang dakilatan. Ay, kayat ko nga baybay ang dakon, ngayon di pagkaapaan da, no, asin no, ti mangitulod kanyak. To apik di nga nga kasta di kita anak. Sika, anak, ada ka di pala nag-anak ka? Nadapay lang, napisada pa lang. Kagit no, kapsot dan to. Alakit, sabi ko mata, saan kantong masursurun, no? Agpatulong dakan ka? Bagay. Ay, sige, Barok. Ituloy kong tibag na.
Urat na nalaing basitan sikat ko. Nakadano dito balay manong nami nga awan ti dagas ang napasamak kaniya. Dagtisaga ka ng lukat ti gate, sa ako inserrek ti kutse, sa ako napaninserrek, kuno inserra tinolbe kan ti gate. Paglakin din tanda nakasinti nga silaw. Ay, panagkalan ti balay. Imdududwa ti anak mi, sawang mo tinagtali na Idi duha kam laing ti asawak. Awan taray-taray. Dadadaman itan. Ngawanan ti kaduhak. Nakalidliday ti simaruno nga paset ti biyag ko manong nemi. Napya idi ta adda kaduhak. Napya idi ta uray no bedridden ti asawak iti pa nakaatake na. Adda isuna ang makitkitak ken kasarsarita. Ita nga rod, awanen, tiladawan na. Nakalilidaya pasama. Dapanak iti kusina, kat siyempre nagsukainak no at damakan ng anak. Kalpasan na, napanak ko dito si Ledmi. Kada dadamanin nga madlaw, mariknak, tinalaos apan na kay kao. No hindi arig na kababay ko ti asawak, uray no, na-stroke. Kita, nagrigat may mesa. Makariingak, kasapulak nga ag-exercise mapanag iti sango ti balay. Kasi kaswek ti masetas dagiti masetas di mercy. Dagiti mulak manunay nga nateng iti likod. Tatangkanan pa yan dagiti ukra ken tarong. Sayang, nagbalindan ton nga bini. Sakto maten mapanagtemple ti kape. Ayan. Agluto akto. Inayon ko to, no, pangal daw, kan pangrabi pa yan. Nagdigag, dalusak to ti uneg, ti balay, kadikiti kwarto, sakto, papanagdigos. Ket ti obrak, agbuyet TV, makasakit ti mata. Cellphone, anak mo't mahilig agayaya mo, no, agbuyat, kiti adda ti cellphone. Mararamatik lang ti cellphone na pagdatawagan. Mabanag to agtutugaw iti butaka, iti hardin, agpalpalabas iti oras, kan nagpalpalabas kan iti lugan, kan iti tao nga lumabas. Adan tumatag sardeng. Tada! Kumusta? Ay, gasto lang anak ko. Di agmay mesa kitan. Wan? Kung mga may nagat, adda kita anak yo. Awan, tadamat bukod ng balay. O, kakapsat yung kuma? Pati kakapsat ko. Siyak langin tinabati ka na kami nga kakapsat. Di kita kabagyan yo. Di kita karoba yo. Busy mo, di kita karoba. Ay, katanong saan yung arat na tagmamaysa. O, rin traffic sakay may lang. Uwen, umang angas pa lang da tao. Kat nung hasta manong naming nga kaldawan tinakpanagpensyon, kita imanehok met at ikotsek. Iparking ko. Tumalak nun ti pension ko, inaktumeten na aggroserya. Mapan na grocery, kalpasan na, inaktupet na tiyandaan. Dato makakita kanya kamadlaw ng aslas medyo marigatan na. Tada, awan ayat sa bali umay makitsyanda nga sangada kayo. Aksisyak langin ti balay, marong. Kasta, awan di asaho yung ay, inatahin na. Hindi mga asawa kayo man rin. Lepag mga barok. Ay, babalimpay lang data, no, at dalagid di. No, awan, talagang awan ti mangriing.
Ngayon no adda, nang na natin ubing, posible. Aging ka nga agtartaray ti adaray ang taurat mo tata, adalat aram mo. Di ba? Sila magbaga marok. Ngayon no dumaagit gusto mo. Di man law mahawag di kita anak ko. Dandi rin makabulanan. Iawarin ti inada. Gabutawan ti maure kung tumawag kadakwada manong nemi siyak ti tumawag. Ninansya ti muna. Hello, baba. Abay. Ni. Ana. Apay nga imawag kayo. Hindi kit mangumustamat kumakada kayo, anak ko. Nasiyat kami lang akong problema. Iti kasi nga oras at ito'y pagubrahak, busy ak. Tumawag ka kinidensyo. Barbaring nga masango na kang kasasalita. Lain naman ti bagam. Sige nga rin anak. Siyak din ak kumustain. Kumusta kayo nga eh? Alala, sige. Pasensya ka no, nadisturbo ka man. Insusublat ko ni Densyo nga tinawagan same. Papa, abay. Ne, apay. Abay man takastat, sumpat mo. Mundo, saom. Nakits man So, umawag kayo, sumbatan kayo, kat siyempre, kitrason nga umay nga isong apay ko na. Nakit mailiwak nga rod ka na kayo. Iso nga tumutawag ha. Di kami laumay pumasyar dito. Ay, papaya, busy kami. Busy? Kaya kumusta kayo nga eh? Kaya umangangis mo't pa lang. Dahil problema yun, pinansyal. Ako, problema ti pinansyal. Ba't lagayam? Problema yung harad. Okay kayo pa lang, makaluto kayo pala ti kaninyo. Da kayo malat nag-ibag nga kayo yun, di ba? Kayo pala tag-drive. Sige nga rin, anak. Bye-bye. Na minsan manong nemi ti inauna nga apukok ti tinawagan. Ni Mimi. Nga dasawa na. Inauna nga apukok. Hello? Grandpa? Mimi? When grandpa? Ano to, Bram? Nakakita ko Bram to iti opisina, ha? Una ta mga opisina kan. Nakay lolo, ang barayo. Tutugaw, magsasalita ka, adak dito'y hardin, dito'y butaka. So, pagpalabasak ti oras, Yung ti mga brak, conformet mabaling ko tawagan. Kumusta nga iti pamilya? Okay, mat lolo. No problem. Alawen. May kayo mamatsumarong ka. Kailiw kayo kahit nga makita. Sige lolo, may kam to. Namtsa ka may baga nitong kano. Naging gama ng naming nga napasamak. Tijak namnamain nga pasamak. Agman maintenance akmet manong naming. Ibiti may sa nga bigat. Bumangon na nakaslag puligos tilubong katne. Matulid aklatan. Latulid ak idiswelo. Ang karigatak manunay tinagpukaw nga nagpaarayat. Ngim sinungat at umay mga rayat kanya. Ibaglagid din na madamang igamak. Iri-cellphone ko kan ang karigatak ngayon dial ti number ni Nancy. Hello, Papa. Bigbigat. Tumutawag kayo. Ano ba ya? Anak. Bimangon naulawak, natulidak. Diyak kabaylan ti magna. Imbag lagi dinta. Ada kanya ti cellphone ko. Arayatan da kanak ko. Saan na pulos nga agsardeng ti agpulpuligos nga marikna. Huwain, na ti agpulpuligos lata nakaidak nga magkaslag pulpuligos.
ti lubong. No ikariganak ti bumangon, jak kabailan gamot ag pulpuligos ka ti lubong, maulawak, matulitak. Aging ka nadlaw ko no naming adan, umay imarayat kanyak, adan ang bagkatan kanyak, adan ang iluganan kanyak, aging ka nga, adan ang kung ano naming nga uni ti ambulansya, aging ka manunemi ngawanan ti naputak pa'y. Napukaw kon ti puot ko. Idagsubli ti puot ko manong nemi hospital tayan ko. Ni Densyo. Papa? Densyo. Malasindak. Sino ko matisahan nga makalasin kang kaanak? Kada kakaingas talaunay. Junior, iditi kahit ko nga nagan mo ng masanging ginayat na di mamam. Tapay, naluko ka no ti Junior. Depende Ano na rin nayo? Ano ti ko na ti doktor? Stabulan. Nakalasat kayo. Numapansa nga nakaharot pa na kay-stroke yun. Di kag biminta na saya? Baka maliplipatan nyo tagtumar. Saan, met? Ngayon na pimpinas ko man, adda kaduwak, tapno adda mangipalagip, ti panagtumar ko. Eh, takay manan, nalawang met ti balay anak. Ape di kay umay. Tanya nga rin ti kay etyo, panawang met ti bukod mi nga balay? Kasanungar itan, no? Saan ko nang habaylan pa nga asikasun ti bagik? Maidlayang ti panakistroke yo. Kabaylan nyo pailaan. Nagyaman ako na ano kasta. Tanong nakaro ko kasla ko di mama, nga di kayo makauni. Ida ka namitas mo pala panaguni yo. Magaroyo mati ima yo. Kailang, si konti doktor, kasapulan nga, wheelchair kayo. Wheelchair. Wen, marigatan kayo ay pag sa kayo. Lapadasin nyo man na kutsyan sa kayo? Makutik ka na hanunay. Kaya nga ron, saan kayo makapagna? Kasano nga ron din? Numapanak iti CR. Kasanon? Alam, pagsalita minto kinimanang. No anya tirumpeng aramidan mi agkapsat. Baga pag-apaan yung tumanin ti may panggap kanyak. Ay, no apekit di kami nga saan ka nga nagulpe. Hanat ako na? Gatuin. Saan ka din na sa set ko manugulpe kayo? Tapno, awan ti marik na yung ngarigat. Tapno mapan yung danunin ni mama. Nga nasakit para kada kayo kung mga nasaog de kasta. Nung nagulpe ka kayo, di namin pinsanin nga awan marik na yo. Awan matimti ado nga problema mi nga kapsat. Nung nagulpe kayo, itakta ko maagad nakamansayag kayon. Siyam nga aldaw, kalpasan itabon na kayo. Maitabon kayo, nalpasin. Panawa minto ti family house, makambutan no, agyan, aryan to agyanan. No, kasta ka tamat ti sawen di kiti anak mo ken ka. No maatake ka ket kunadan to, di ka pala nagulpe kuma. Ano ti mariknam? Papa, natural lang deta. Ti atake, napimpitas no magulpe, ti maimbagan nga saan nga makaobra, nga maisturbo na pa'y tao. Nga ada mga sikaso ken kuana. Lakay kayon. Apay kaligagon nyo pa lang, dagbiag ganit paot. Yuso dayta, tikad ding tinamarso no nagulpe at kumakatuan. Ngam samat pa Tap nga obrada kayo nga pakaringgoran. Ay, bagak manin ken kadensyo. Saan nga siyak ti bagapapaan nyo nga agkabsat. Saan nga siyak ti problema yo. Baybayan daklatat. Tamakaamuha ko niyan tangay ko nam di jak pala ko man nagulpe. Alawan, bilang dakon nga natay. Ibilang nyo latan nga nagulpe ak. Dahil saan dakon nga pampanunutin. At style yung amin.
Imbas ko mga pagpakaasi kayo, ipagpakahasik nga sanda kabaybayan kasta. Huri ipagpakahasik nga sanda kabaybayan namok nga awan asyo kanyak. O matiam mo mi nga nagkurkurangan mi kada kayo nga anak mi. Ngem no apay nga gusto iti panang trataryo kada kami nga naganak kada kayo. Sapay ko mata santo nga kastamit taramiden di kita anak yo kada kayo. Idi taninan si Manong Nemit yung may matmang bantay kanya. Same, sumalaso. Nga dahil tiga po na nuapay nga saan kong intulok ngagbalinak nga inutil. Buhain Manong, naka-wheelchairak, idi irwardak. Idi sang padak dito balay, Manong Nemi, binilbilindak. No sa dinno ti ayan, digiti agas ko, no anya nga oras ngagtumarak. Naka-wheelchairak. Pag-apaan damanin, no sino, iti umuna nga mang bantay kanyak kadakwada. Kunak manin kadakwada. Saan dakon nga pampanunutin pa yan ko, kabailak detoy. Saan ka din nga namnamain, no? Siguro nga, no awan di mang tulungan niya, tulungak ti bagi. Saan dakon ka panunutan din? Nasaan ka nga siyak ti pag-apaan nyo? Alala, yan tangin kat na itulod takon ditoy. Mabalin nyo ti pumanaw. Saan da ka nga mabaling nga basta baybayan, papang? Wala, style yun. Wala pumanaw kay din. Tanalaglag ang tirik na kapanunutek, naawang kayo. Dadi yung kani pangpanging ti pa nag-apa yo. Nasak tiga po na no apa agap-apa kayo. Sayo kat ibaga, napimpinas ko man, nagulpe ako. Kawang pagdanagan nyo. Baka may padamag tulayangin nga awanin ti Tomas nga makita da. Di kiti karuba ket nabayagin nga awan ti makita da nga Tomas. Baka umay kay tukit may sakon nga agruprupsam nga bangkay. Di problema yung tulayangin no kasano nga panangakop yung kanyak nagruprupsan nga bangkay ko. Wala pumanaw kayo. Intan manang. Kaya nagayong mapumanaw tayo intan. Manong Nemi, nagrigat gayam tagbaling nga nataeng. Nagrigat gayam ti paset ti biyag. Nga iti pa nagtabo ng ti init. Agtabtabo ng ti init ko. Kat napimpinas ko man namin pinsanan nga naitabon. Tamno awanan ti mariknak. Kad awan baten ti problema di kitanak ko. Nagrigat gayam. Ti saan nga gulpe nga pumusay. Adda siguro siguro hala nga siguro na adda sigurado nga plano ni Apo Diyos kanya. So nga dinakpay, alain, di pa panawan. Manong Nemi babae ni ti wheelchair, paggudugat, nga mapaniti kusina, promara mapanti hardin, mapaniti banyo, nga no addanton, addakton ti ridaw ti banyo, ikaragatak to tagkarayam, aging ka nga mapaniti latungan, makutikmat na ginidwa nga imak, makabagdigo sakmat nga sisya, di tala nga talaga marikatanak, nagrigatan na yatag may mesa, kat malagip puntumanin ni Mercy nga asawa. Mercy, apay nga may nga nasapa ka nga nagpanaw kanya. Apay nga min, ngayon palubos mo nga sisyak, kababat-bati na sisyak lang. Kit no kasta nga mariknak, tirigat ko Manong Nemi. Tawagak digit anak ko. Nansi anak, umadak kumakit sa rungkaran. Busy kami. Papa, busy kami. Yan ibagayo man ka kabaylan nyo, di ba? Kabaylan nyo, di ka main? Isa pulan dak ko mga road. Iti ba umay mga asikaso kanyak. Nauri ka dakil madata kwartak nga pensyon ko.
Adamot pang sweldo. Bayan di baga kinidensyo. Tagsapol te caregiver. Ano awang ka dito amuyo sa maling nga tawagan. Nangop opisina kayo ba't hindi nakita ka opisina nyo di. Di may panggap ka na kita nga mamanag. Apo yung tangan ka. Di nga kami ang pete. Yan tanga. Kabaylan nyo man. Katakta kayo. Manong nimi. Malagip ko tigayim ko nga doktor. Kitak tinamber na dabay lang. Tinaudi nga ba nagkita mi. Kadi di nakamansayag ta asawa. Sinumbatan na. Doktor, amigo. Ay, Tomas. Nakadawag ka man. Huwag ka kumusta kan. Nadamag ko, hindi ka na-stroke ka. Mahal, stroke mo kini ang kasunod kasasad mo itan. Ay, apo nagrigat. Amigo, doktor. Ang dapat nga rin mo nga si kaswin na kita anak ko. Nagalaswet ka ugali na kita anak mo. Haslawan utang na yung baganak. Mawalan utang da na yung baganak. Huwag nga rin, doktor. Doktor, tulungan na kadman lang ha. Magkita ka man lang natin, nalaing, na anos, na caregiver, o may mga asikaso kanya. Caregiver, alalala, bayan mamigo, tamang ibaunak dita. Ha? Saan nga sinsinan nga caregiver titad ko king ka? Apay katawa kami ko. Uy, nagsapulak ka na kiti caregiver nga nalaing. Nalaing ang mga asikaso ken ka. Mang pariing tarik nam. Talay bagbaga mamigo. Kalbasan dito nga aldaw marunay adag barsbaser. Durong ko ti wheelchair ko marunay maging ganatiri daw. Kadadangag peso. Ang nga nakalak na ita, mabalim mo ti magilukat. Nababalim mo ti sumreg. At basit nga rin daw na. Kinunak. Katinungpal naman. Isaram lang. Amo nga ilalakta. Kandado na. O masadig ka. Nalapsat. Nga babae. Manong nemi. Apo daw. Nagloko na ti doktor nga. Amigo kon. Isun sigurado timbaon nan. Makapariingrik na tilangan. Ay, susamo. Sir, siya timbaon ni Dr. Fernandez? Ni Edward. One, sir. Nagan? Burley? Dato application letter ko, resume, ken barangay ken police clearance. Sa aring nasken pwede kita clearances. Sumarik na dito unik. Siya kung timang ito ti wheelchair yo, sir. Sige. Agaya mo timang luna. Pasensya ka lang, and mercy no agin teres man tiriknak. Yeah, po ya. Dito itan, sir. Diyo kita hanin to ito yung resume kada hanin. Dasken kada adakatoy. Burley. Experience lang ito kahit kumamuan. Badasak tinang abroad 3 years lang. Saan ko ananusan? Caregiver, iti abroad. What, sir? Boyfriend? Ada duwang anak ko, sir. Duwang anak? When? Ti asawam nga single parent. Duwang anak, iti duwang ama. When, sir? Nagtalay ka na kuhana ng binabiandak. Nagluko mo tindi kita nga lalaki. Dito nga kinapintas mo, iha. Baybayan na ka ti lalaki. Nga makasikugkan ka. Sabali-sabali ngamin tisisyon kendrik na tunggal may sakara tayo, sir. Tiyada mga rod. Awan ti karelasyon mo. Awan.
Di awan mangiparit nga agtrabaho ka kanyak. Awan ti mangiparit sir sa sino ko makit trabaho da ito eh. Kumusta na kita anak mo nga eh? Agkas-kasara kami. Ada nang ibatsak ka na kita anak ko. Di kahit nga sawin. No agyan ka kanyak, stay out ka. Kapilatan sir. Tadamat na si kasuak nga rod. Nga anak ko. Muna tawandan. First year high school jay inauna. Idin to tam. Grade 3 jay may kadua. Kat dakil nga obligasyon mo ida ah. Uri no, dikit amada kat supsuportaran da ida. Ni Sintawo sir, awan. Nagpukaw da nga, tiyakon amunos na dinungalubong ti anda. Agkas-kasara ka pa eh. Awan sir. O sige. Urugyam nga roden. Ti mga sikaso kanya. Nung mabalin na ko ma, saan lang ang mga sikaso kanyak, no dikit-dikit amin nga trabaho dito balay, aramin na pa yun. Tap no tikas na kita, ag times 2 ti sweldo. Sir? Gabutan mo ka sa pula. Sikat ag dalos, sikat mga sikaso ti hardin, sikat ag luto, sikat ag laba. Kano, oras ti patlangan ko, adda ka, oras ti panagdigos, kabailak matigdigos sa sisyak. Awan tanyawan na sir, no, digusan kayo. Trabaho lang dito eh. Oray no, sikat bang digos sa mismo kanya. Trabaho ko dito sir, naruwama ko ni. Ado ka din nagitikas kanyak nga tinigdigos mo. Adun sir, kaya nagbaling nga resulta na. Ano ito kayo doon sir? Ay, wan, libatan mo timaga. Sige. Nuwan at makitam dito nga naskan nga si Kaswem. Nagdigos ka din, sir? Hampay nga ron. Hindi na kayo ito muna nga si Kaswem kon. Mapanak iti kwarto yo, malak ti pagsukatan nyo, kaya dumapay nga gamit yo, kalbasan na. Intato rito nagtiban nyo, nalawa lagi tiban nyo yo. Buhay nga masanga makastrict na ta wheelchair. Ala, kita bagkating ganito na siya. Kaslam ila mabain, manong nami nga iso amin. So nga tultulungak bigla ti bagik. Ti agsabon, kabaylak mo ti agsabon, agshampoo. Ngayon, siyaklatan ko na. Idida mo manong nami kat kaslaawan ng yaman na. Imiti agangay, no kasta nga tigusan na. Siyaklatan. Abay sir, siyaklatan. Ngayon marigatan kayo nga sumrek, iti banyo. Siyaklatan. Abay kaming diyo kayatan. Awang ka dito nadlaw mo. Adda. Hindi ka nagtultuloy akasta. Dakil ti may tulong ka na kayo. Tikas na nga mapaspasamak ka na kayo, sir. Pagkakitaan, nga adda pag-imbagan nyo. Pagkakitaan, nga dumtang tutugon daway nga makapag na kayo. Nga agsubli ti normal, nga kasasadyo. Gabot at kang runaan nga orat yukat ni. Huminga rin, sir. Ay nakababain. Trabaho dati, sir, anyo pang panunutin niya, dati panunut yo, trabaho. Ngayon, kabailakon. Ori dito lang, kat kabailak. Pahala kayo. Abi kami nga nakawil sa rekelta. Abi ka din yung padasin ti agsarukod. Nabiminas nung ti transportation yun agsarukod kayo. Ti wheelchair kat nakatugaw kami, lata. Ako pero sa dagit sa kayo. Bayan nyo, sir. Taramidag ti amin. Ha? Masapul nga sa paektomi dito, tapno makapag-exercise ka tibigat. Kasta nga peso tinaramid naman. Wait, sapahin at umay, isut mangriing kanyak, ag-exercise kami, pilitan na nga magnaak, isupayin tigimatang iti sarukod ko, kinsusublik tinggatan. Sarukod, manong nemi, nga iduuna, kat may adududua, di ko agangay, may san. Di ko mayak batin.
Oh, pakita yo. Nakalalaing ka ng caregiver. Adamat lang ka na kayo timang tulong iti bagiyo, sir. Isod ka po na nga. Ngam no awang kumati na nga si kaso kata kayo akas kanyak. Baka lang talinaed kayo nga naka-wheelchair. Ngawan ti improvement iti kasasadyo. Kumakit once a week o once a month nga pa-check up kayo. Adagayem ko nga doktor, so langin kaya pa. Ni Dr. Fernandez, nga ni-recommender kanya, Wait. Ikit wen. Para maminsan na makabulan, umay na kay asikasuin, umay na kay check upin. Nagdakkel tinitulong mo kanya. Iso nga impes, nga doble, di nagtulagan ta, nga gagangay lang ang sweldo, na yun nagpay. Nagdakkel ti may tulong na, dahil ipaspasuldo yung kanyak, sir. Sa ano ka na marigatan pa iti kasera, kanila tumapay ka sa pulan. Ano nga tano? Umay kaladtuin. Saanin nga stay out? Diba, no apay nga stay out ka, kit tapno adda mga sikaso ka na kitanak mo? Iterabi? Kayat yo, sir? Kayat ko. Agnahid kayo dito yung agina. 24 hours ganda kayo. Kayat ko. Sala nga sisyak. Dito'y balay no tirabii. Sala nga sisyak. Iti kwarto no tirabii. Alo, sir? Ore man pa umay kam dito'y. Di ka pilitan latang nga may sakat ti kwarto. Kasi lada kayit mo sa sir. Awan. Awan, nga mayat ka ti kunak. Kayat ko una ya. Haanakon nga kasera. So, pwede mahinayon nga urnongek para ti masakbayan na kita anak ko. Awan ti pagdanagam kada kita anak mo. Ha, Pearly? Talakal man ti pension ko. Habang nasibibyaag at binulan man ti pension ko. Sa nga ektarya nga talon ko. Nga iso, ito pa nga, iso na kita nakapunpan nga bagas no ha. Okay. Ito na bigat. Kaduam to na kita anak mo. Kasta nga root tinapasamak parang name awanin tagbalin na problema ko na. Taore sana kung nagsarukod nga masapul latangad sa rukod ko. Tadadigidi gundaway nga marik na kamatulidak latak. So ang masapul nga dalata sa rukod ko. Nga ibaklay ko. Sa ko ipagsarukod mo't lahaing no kasta nga matanga ka nakatakder. Awanin ti magdanagak pa tano ka sanot pa nakaasikaso ti hardin kaniti likod ngayan di kiti nateng uneg ti balay panakaasikaso ti amin. Ini si bibiyag kanapigsapay laeng ni Mersing asawa. Kasta ti malpaspasamak. Nakaurnos, nakadaldalos, nakaimimas ti luto, manunemi ni Burley. Nakaananos. Kan ko stamat na kiti anak na, makaayayo da. Kasla iso dati pudno nga po ko. Kaayayam ko ida. Naging ka nagring cellphone ko. Nabayagin nga saan nagring ni Nancy. Tinawa ng anak ko. Hello, Nancy. Oh, Papa. Abi nga di kayo milag tumutawagan? Ana? Di ko abi nga di kayo tumutawag. Kasla ka lang makaungat. Kung naapi nga diyak tumutawag. Una. Kasla ka lang napanagkalsan. Tadi ka man lang umawagan. At ang umawag ang anak ko kagura yung nung tumawag ka. Anyaya talaga nga kayat yo. No diyak tumawag, makagura kayo. No tawag ka lang tawag, makagura kayo. Una di mo amot pasamak kang ka, tadi ka tumutawagan. Ibilang daklat nga na tayo. Tapos saan ka pampanood? Sa balik sa una. Abi nga di ka tumutawagan, gunak. Nasiyati ka sa sahad ko, nangalak ti caregiver ko. Ana? Ay, tiyak kadimot ko nakada kayo di. Ngayala andak man.
Ngamda kayo mulat nagkunang nga apay na kami. Awang nga gagayam nyo, mabalin nyo papatulungan ko. Ano? Siguro Dr. Fernandez din hawagan. Basta, okay kayo. Okay na, kawan pagdanagan nyo. Saan ako nga naka-wheelchair? Mayat man. Sige nga rin. Nakaitad siya nga makaanos nga makasasalita? Sige, kanya dobrak. Wala lang. Di sige. No jak umawag, agririda. No tawag katawag, agririda. Kunya ka digitoy na yan. Si marunong at timawag ni Danny. Kalpasan ti 15 minutes. Ni Densyo ko na kuma. Baba, abag ano ba nga da caregiver yo? Abag di makpakamuka na kami? Naa, da kayo pa ti makaungat. Di ka pagyamanan. Nasiyati ka sa saad ko, manipul na da caregiver ko. Sino na ka babae? Babae na? Babae. Yung mga no, hut-hutan na kayo. Amo nang kadokwar tayo, kapot na nga ito pensyon nyo. Nagalas ka ugali yun na ya. Dagos mo lang ang pas, negatibo tip kinanunot yun. Ano ka kasta kit? Ano ka kasta? Amang ano, iso pa yun pangigaman nyo, pensyon nyo. Isot pa pan makitsenda, isot pa pan maki-shopping. Grocerya. Kasi no kumangarot no sang iso na. Amang ano, iso pakawanan na kayo kumani Apo Diyos. Iti kasta pa nagpampanunod siyo. Umay kam dita. Umay kayo, di umay kayo. May dangag pa'y sumanong name. Kat iti hardin nakita da, digiti agkabsat nga anak ni Burley. Dito'y uneg manong name. Madamanak iti ka pagtumtumaran. No pa'y makatumarak asisyak nga mintultuloyan manong name ni Burley. Iti kinadunguna nga nung mabaling iyawat na pa'y pati, danum ko ang inuman. Nera na manong nemi nga pagtumtumaran na. Kat ni, sa balin tinang ipapananda manong nemi. Hoy, babae! Ana? Sino ka? Ay, siya ni Burley, sir. Ma'am, siya ti caregiver ni sir. Hutut-hutam ti amamila. Sumardin kayo. Papa, saan na kam nga nawain? Dito lang nga klase na nga babae kit hut-hutan na kayo. Baka sulsulisugan na kayo. Tapos nilakas na kit maitadyo aming kakayat na. Baka makasalda pa yung talon. Gapukin ko na. Sumardin kayo, kunak! Dahil ka di nga maatake akmanin gapukan na kayo. Umbabayin nyo. Pauni pa nagpampanunod yun. Di yung pagyamanan tadakas ka ni Burley nga makaanos kanyak nga di yung maaramid. Nakasaysay at nga tao, pagbalin nyo nga dakas. Pumala kayo! Sir, hanggang kung mga pungtot akasta, baka matake ka manin. Sino ko matisahan nga magpungtot? Gusto nga istaldigit anak ko. Saan kaya nga sa bulan? Humay kayo dito sumarungkar, nga kasta di pasabat nyo. Himbas ko mga iparik na yun sakit nyo kanyak. Di ba nagbatag yung kanyak, panagisakit yung kanyak, kasama na ramitin nyo. Gusto na, sir. Gusto na. Da kayo ngamin, ma'am. Sir, apay mo't kakasta, la. Numaatake di amayo, kit matay, gapu ka na kayo. Baglang. Kuha kayo! Lala, gusto na. Ala, pumanaw kayo ngamin, sir. Sir, pumanaw ko yun. Tapos nagkalman ti Rick na ni Papangyo. Pumanaw ko yun. Pimanaw di kita anak ko manong name. Hinggar karigata ka pinalag-an ti Rick na. Babae niti, panangas asikaso kaniyak ni Burley. Panangarakop na, apros na ti bukod ko, panangablo-amloy na karikiti buok ko. Lamat din, sir. Siyak pa yung timadanagan, Diyos ko. Nagkaro kayo, nag-high blood kayo. Nagpungtot kayo, sir. Diyan kami nagawid ang diriknag. Kakaiso na nga pumasyar na kita anak ko. Kasta pa'y tarabidan na. Sir, sandak na kayat nga dalig ito'y, adak dito'y,
Dagit anak yun. Awan ti sa bali nga mapaturay no saan nga siya, Berly. Dito'y kayo. Dito'y kayo. Ket duata ti mangisakad, ti masakbayan na ginito anak mo. Dito'y kayo. Dito'y kayo. Pagkalama ang nga rutin trik na mamay ka. Papananda. Kayam? Kayak. Iti kwarto. Inatibay na aging gana iti kwartok. Pinaidanak. Mabitlahin ito yalang katanong inom. Mabitlahin. Nakatugawa kit iking ti katre di sumurek ni Pearly nga nakaigkam sa nga baso nga dano. Thank you, Pearly. Pearly. Sir? Tumas tinagan ko. Tom? Tumas nga Tom. Ngayon Tom pati kayat ko. Tom. Noawang ka, Jaklamon. Saan nagnabaybayanan? Saan nakamanawan? Saan ka panawan, Tom? Itapay ta nakasara ka. Kay lalaki. Nga sigurado nga saan ka mang baybayakan niya. Pearly? No nailiw anak man kadagiti do nga lalaki nga ama na kiti anak ko. Gabati sanda nga ba nagbalingan na pudno kanya? Nakaim imposible? Nga no ayaten ka, kit ayaten na. Kit isukat na ti sa bali. Apoy ko mang isok na kapelang ti sa bali. Kadanda ka. Ngayon namnamaim ka di, nga maparagsak ka. Saan matlayang ti panakipag-sex? Iti pakaragsakan. Ti asin naman nga pinatig sang ka di. Umalahin nga arakupen ka. Kada arakupen nagmet. Umalahin nga kang ka. Pearly. Kayak. Kayam? Ipanagtengkokin ka. Ala, baka maatake ka. Saan? Ad-ad nga matake at nusang ko maipeksa. Kinunak manong name kat kaslag tutubo tiriknak nga nagipag-sex nga nagkanaig baron name kini Pearly. Pearly? Tom, kaya mo nagpreso. Tom, yat atidog mo tibiyag mo, ha? Ora, abutan ti nasurok nga sa ngagasot, Tom. Taorayam nga makapagturpos college na kitanak ko. Kaya nagapu ko kakadakwada. Biyagan ka. Siyak timangtad kang katipig sa kinkired mo. Babahin ka nagiti arakop agad ken ti ayat ko. Wen, si katimang bibiyag ka nagiti orat ko. Barely. Kaday tariga po na nuapay nga sana nga nagulpe ti pa naka-stroke ko. Gabota da misyon. Ngayon pati kanya ti Diyos. Tapno dumteng ka ti biyag ko. Dumteng kayo ka nagiti anak mo. Tapno si kaken siya timangtad ti masakbayan nagiti anak mo. Nagkalaysa kami manunemi kini Pearly na saan nga madlaw manunemi. Ngagtawa nag-idinti na sarok nga tuwin 80. Imatandar mo digiti anak ko. Kat siyempre ado digiti sayang guseng. Allah, kinabailan na pailaan. Napigsamot pailaan. Kayang-kaya pailaan. Numampikas lang mapain manunay mi digiti anak ko. Tikas di nga edad, kastoy nga edad ko. Kat adapay lang panawan ko nga gasawa. Ngayon mawan, ti makati pa kada kami kini Pearly.
Kapot na kami tinaikari. Ni Berly, tinagbalingan ay kari may kaduang asawa, katsyak. Tinagbalin nga lalaki, nga inayat na nga saanin nga mangikulbuk ang kuwana. Manong Nemi, napututak pa lang met iti dua. Tasamat pa iti nga nagmenopause, ubing mat palay din ni Berly. Iso nga upat, Manong Nemi, nagiti anak mi. Ubing pahay, nagiti dua nga putot ko, agsipod ta. Ambay lang agbasa ti inaudi, at dan ti grade 1, ti may kadua. Idinto dali kiti anak, Manong Nemi, ni Berly, iti dua nga lalaki, nga muna iti pasitibiyag na. Adan iti junior high school, ti may isa, idinto, tadan iti junior high school, ti may kadua. Iti senior high school, ti may kadua. Dahito iti pagkasalitaak, manong kunak, tadaytat nakairwama mikan ka. Ngayon inauna ak nga miti sika. Agyaman naglaunay, ti anus mo, nangurnos, kalpasan nga insen ko keng kadi detalyena. Thank you. Kat sabi ko mga tadamat na ibatik nga ada, liwliwakit pagsarmingan ti biyag. Tuwing ano dagyaman nga pagayam mo, Tomas. Thank you, Manong Tomas.